Enggak. Oh, aduh. Masih terngiang di telingaku bisik cintaku. Aku kutil emak, kutil emak. Duh, udah rapi nih ya. Kemana ya? Jalan dulu ah, siapa tahu kita ketemu Bang Kubil nih. Duh, deg-degan banget ini ada Bang Kubil. Bang Kubil. Ya elah. Udah ngelapuk aja lu, belagu bener lu. Gua sumpahin lu ngelaku lu. Nonton Apaan sih kemana? Bawa bioskop ke mall kayak orang-orang, ayo apa? Kemana? Ih, apaan sih orang? Ah, mall no, kayak orang-orang. Lu colek-colek mulu. Es tuh. Ini es kagak ada orangnya, yang ada kompor gua angus. Iya Bang Kubil. Set dah, lu enak. Jangan. Sorry ass DJ. Jangan lupa. Jangan lupa ya guys, subscribe. Jangan lupa ya guys, subscribe. Sahabatku, sahabatku, sayang, Baba dan Kubil. Sahabatku, oh, sahabatku, serialnya Baba dan Kubil. Tuh, pengen ngopi ya susah amat perasaan. Aduh. Ngomong pada dibikinin apaan ya? Waduh, kok mancingin kali ini. Woi bocah, jangan main di situ. Ntar kecebur lu. Bocah sih, aduh banget. Ah. Kali ini ngopi. Air begini mah enaknya ngopi. Ngopi di mana ya? Dari ke depan kali ya ada. Wah, ada Bang Kubil nih kayaknya nih. Dia lewat sini kagak ya? Kita jaga di sini ah. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Aduh, cari kopi kemana kali ya? Bang Kubil. Rajin kopi gua. Sini apa Bang kopi dulu? Ya elah. Sini duduk dulu apa Bang? Ih, lihat di rumah. Weh, lu apaan sih? Ih, duduk dulu sini kita ngopi. Ngopi apaan? Ngopi dulu, nyari apa yang anget-anget kayak yang dingin-dingin ya. Elah si abang. Kopi dulu ya Bang ya. Nih, nih ayah bawain nih berondong nih, nih ayah punya berondong nih Bang nih. Enak banget nih Bang. Mau pakai bukain ya Bang ya? Ya elah, siapa? Bang, berondong ya Bang ya? Nih ya elah, enak banget ini mah Bang. Makanan orang Betawi Bang. Kapan lagi makan berondong di warung ayah? Ya kan Bang itu. Ini Ciki ada kerupuk dah Bang, kerupuk dah. Kerupuknya biar enak ya. Ya kita makan kerupuk dulu Bang. Apaan ini? Berondong. Wah, makanan orang Betawi enak ini kerupuk. Tuh, banyak ini kali Bang, nih Bang nih. Apaan bakso lagi? Nih Bang, ya Allah Bang, enak banget ini Bang. Ya, bukain ya Bang ya. Apaan itu? Kerupuk bakso Bang, lo bulat-bulat tuh lihat apa no. Iya bulat kayak lu. Ah, itu dia juga seksi Bang, emang apa sih nih? Cobain apa Bang nih? Enak banget Bang. Cobain apa Bang? Ya elah si abang nyobain dulu apa dikit nih ya elah. Ah iya ya lupa. Esnya Bang ya biar seger ya. Ini ya Bang ya bikinin es ya Bang ya biar seger, biar enak. Ini orang. Dulu apa Bang? Tunggu ini bikin es dulu. Ini orang sambat setan mana kali? Ah. Nggak tinggal lihat. Udah ah. Bang, warna merah Bang. Tuh esnya juga seger banget Bang, merah banget ini Bang. Tuh lihat napa Bang ya, elah kayak bibir janda. Merah bener ini es. Lah, kemana Bang Kubil perginya? Bikinin es dia kabur. Elah janda, kita taruh sini aja ntar siapa tahu dia balik lagi ya. Aduh, panas bener nih hari ini. Aduh, enak-enak minum es kayaknya nih. Elah Bang Kubil makanya dia pergi lagi. Ya ilok ini kita makan dewek. Ya elah jajanan kita yang makan. Ya, makan dah. Daripada kagak ada Bang Kubil ya. Tungguin dia kabur. Mobil bang, mobil. Mana ya? Bocah dari ini es. Gak datang-datang bang Kubil. Mana ya? Ada sih kagak bang Kubil ya? Lewat dia ya romannya. Perasaan gua mau kosong ya. Kosong kompor udah gua matiin, gua lihat dulu dah kompor gua. Buset, air gua sampai kering ini. Wih, es tuh. Lumayan nih. Ini es kagak ada orangnya, yang ada kompor gua angus. Gua ilah bang Kubil. Buset, lu enak aja itu. Nah itu air buat bang Kubil. Emang apa main serodot aja. Nanya dulu apa bang? Orang nggak tahu, Po. Ada es kita serodot aja ini, Po. Aduh, maaf dah, Po. Oh iya nih, apa gua suruh Bang Samlay aja kali ya deketin Bang Kubil nih. Biar dia deket sama gua, biar dia demen sama gua nih. Iya bener dah. Udah bang, minum aja tuh es. Habisin dah. Yaudah kok, makasih Po ya deh. Tapi nih punya kerjaan dulu nih, sini duduk dulu nih. Kerjaan apaan ini kok? Ini banda ya kasih gratis. Tapi abang nolongin aja ya. Ini kan aja demen banget sama si Kubil. Deketin dia, abang ngomong lah, abang kan temennya. Abang ngomong itu Po. Si Kubil dah, abang ngomong ya. Ini demen banget gitu, biar kita jadi ya. Elah si abang ya, tolongan ya. Iya deh kalau begitu. Ya ada pokoknya gratis dah tuh minuman nih, bawa dah. Yang penting tuh abang ngomong sama si Kubil ya. Bilangin aja demen banget. Ya abang rayu-rayu bagaimana kek, tenang aja, es-es mah kita kasih kopi-kopi pahit mah. Ngomong-ngomong ada komisinya nggak, Po? Tenang bang, komisi mah ya pokoknya bahasin dulu lah, komisi mah urusan belakangan. Beres, yang penting mah abang deketin aja dulu dah sama bang Kubil ya. Tenang aja. Ya. Tetap pokoknya urusan komisi mah urusan belakangan bang. Iya. Kalau udah berhasil mah pokoknya sip dah. Beres deh. Ini ngomong-ngomong kapan Boy kerjanya? Ya sekarang lah, masa tahun depan. Terus sekarang kerjain semua. Jadi sekarang, ya, udah kalau gitu nih, ayo bawain aja deh ya Pak. Iya, ngomong-ngomong lu gelas gua jangan dibawa, ngapain lu ini tanya gelas gua. Gelas gua udah, airnya lu habisin, gelasnya jangan lu bawa, lu main bawa aja teng-teng gelas gua begini. Makasih deh Pak. Iya, jangan lupa ya. Iya. Sekarang udah, lu ngomong sama si Kubil. Semoga berhasil dia. Kan mau deketin gua sama Bang Kubil nih ya, elah. Mana ya si Kubil ya? Gua cari nih anak nggak ketemu-temu nih anak. Nah, mana dia noh? Kayaknya noh. Woi, Kubil. Woi. Lu lai. Sungai banget gua nih hari ini. Tampang suwe. Bentek juga lu. Lu situ lu. Lu mau kemana? Gua nyari lu. Buset, gua cariin lu ada di sini lu. Iya, ini lagi main sama empuk gua. Emang ada apa sih lu nyariin gua? Oh, sama cewek. Cowok cewek. Dia demen banget sama lu. Bener lu. Gua disuruh sampein. Kontrakannya banyak. Tuh, gua depak nih, kepak lepok nih, kepak lepok nih, kepak lepok nih. Banyak kontrakannya. Banyak kontrakannya urusannya sama cewek. Dia mau sama lu katanya. Gimana nih, lu mau nggak? Ah, yang bener lu. Bener. Siapa? Si Mai. Si Mai mana? Maimunah. Iya, yang Maimunah yang badannya itu, yang kayak gitar Spanyol. Iya, yang punya warung. Buset, lah, lu kagak kira-kira ngasih gue yang kayak begituan. Mantep bro, mantep pala lu, gua tarukin ke sendal lu. Bukan, jamin lu sama dia mah. Jamin apa? Biji mata lu soek. Jamin lu, tanahnya banyak. Di mana? Lu tau bandara nggak? Bandara mana? Oh no, bandara Soekarno. Soekarno Hatta itu. Iya. Terus ngapa? Punya siapa itu? Nggak tahu. Wah, gua juga sama kagak tahu. Gua kira lu tahu. Kagak. Lagian lu ngapain? Tuh cewek masih kasih ke gua, udah buat lu aja sono. Udah Bel, daripada lu jadi bujang lapuk lu. Wah, sialan kelangkalan lu. Apes bener gua ini. Aduh, gue banget ya. Ini semua gara-gara Oh, nih, Bil. Aduh, sial lu. Lu yang kena jatuh kan, gue yang salahin. Oh, udah lu sekarang mah begini aja. Apaan? Lu terima aja tuh cewek. Terima. Ah, gua tabokin mau sendal buat tau rasa lu. Wah, maaf lo. Dapet cewek nggak mau lo. Ah, cowok cewek yang begitu lu kasih gua. Udah ambil buat lu. Ah, biji. Ah, dasar bujang lapuk aja lu. Lagu bener lu dikasih cewek nggak mau. Gua sumpahin lu nggak laku lu. Masih terngiang di telingaku bisik cintamu. Aku kutil emak. Bang Samad, gimana itu urusan sama Bang Kubil? Urusan tadi pagi. Bener nih, sini duduk sini. Ini udah bener belum deh urusan nih kita nih tadi pagi. Terus bagaimana itu Bang Kubil? Udah ayo ceritain. Udah ini. Terus mau dia katanya. Bener nih, yang bener nih. Bener. Buset deh. Bang Kubil udah pasti belum nih? Ntar yang guru-guru lagi sama abang. Pasti. Bener nih, pasti nih. Ini ngomong-ngomong mana ini tambahannya? Lah dulu apa? Baru kerja segitu belum. Ya iyalah belum. Kalau udah pasti beres. Ini tuh buat beli kopi. Buset deh, Pok. Masa 4.000 komisinya ini aja. Ya bang, 4.000 juga dapat kopi nih ya, tambahin sedikit tuh. Goceng. Ya udah kalau kagak mau udah dah ah. Jangan dong. Main kopi mah. Ya udah. Iya, Pok, makasih Po dah. Kalau begitu. Ya elah, gua belum dapat Bang Kubil udah rugi nih mah gua. Udah duit 4.000. Ciki gua jajanan. Bang Kubil aja kagak dateng-dateng. Bagaimana sih ini Bang Samlai urusannya ya? Tekor dah ini. Ah, si Empok gimana sih? Ah, kasih duit 4.000 perak. Apaan nih? Paling juga gua buat ngopi. Duh, udah rapi nih ya. Kemana ya? Jalan dulu ah, siapa tahu kita ketemu Bang Kubil nih. Duh, deg-degan banget ini ada Bang Kubil. Bang Kubil. Ya elah, kita ketemu di sini. Kubil, sini apa Bang? Ya Allah, apaan sih? Ini dulu nih. Apaan? Kita nonton ki Bang. Nonton Apaan apaan? sih kemana? Bawa bioskop ke mall kayak orang-orang ayo apa Bang? Ih, apaan sih ini orang? Mall kayak orang-orang. Lu colek-colek mulu. Ya elah Bang. Kata Bang Samlai katanya. Bang demen sama ayah. Samlai lu dengerin kapan ngomongnya. Ya udah pokoknya kita makan dulu Bang. Kita makan, gua udah makan. Bang yang bayarin Bang, gak usah dipikirin. Wah, ilah sombong amat. Lah makanya ayo udah itu. Kemana sih? Ya, kayak anak muda Bang yang lain kita dah. Udah nonton ki Bang. Lah kan kata Bang Samlai ya Bang demen banget sama ayah. Yuk Bang ya. Apaan sih? Nah, gitu dong. Ih. Ah, lu lagi lu, gua tabokin pakai sendal lu. Ah, tawa aja lu. Lu lagi nih. Tuh lu, ada cewek Kapan lagi? Gua gamparin meriang lu. Awas apa lu, ngapa sih? Nempel mulu kayak toke. Mobil lu ah, pakai belagu banget sih lu. Lu lagi belagu-belagu, gua tabokin dua kaki lu. Udah cocok banget lu berdua. Cacak cocok, cacak cocok. Kata Bang Samlai katanya Bang Kubil demen banget sama ayah. Tadi pagi abang bilang. Lah ini bagaimana Bang? Ah, dia memang begitu. Lah kan saya udah kasih komisi sama abang. Wah, bener-bener lu ya. Oh, jadi lu cuman gara-gara duit doang lu. Ah, lu dibayar ya? Udah sedih lu. Sama dia aja lah. Sama dia aja siapa? Gua udah punya cewek. Ah, lu bagaimana ini urusannya? Bang Samlai. Lu aja nih sama dia no. Buset sama dia. Ya iya no. Ada-ada aja lu. Gua mau pergi. Lah, woi, Lah, dulu Bang, urusan kita belum selesai ini bagaimana? Udah saya kasih komisi juga, tanggung jawab dulu lah. Gimana Lah katanya Bang Kubil demen banget sama saya. Ini katanya taunya dia udah punya cewek. Bagaimana ini Bang urusannya sama saya? Lah gimana ya, Pok? Saya juga bingung ini. Lah kan abang udah saya kasih komisi. Katanya Bang Kubil 4.000 perak aja juga. Nah, 4.000 juga duit Bang. Ya udah sini balikin komisi saya nggak mau tahu, pokoknya urusan saya nggak beres, komisinya kagak ada, bagaimana sih? Ya udah kagak Bang ada Samlai gimana? ceritanya. Udah saya beliin kopi Lah. barusan. Pokoknya saya kagak mau tahu lah Bang lah, komisi saya balikin dulu. Orang kagak ada, Pok. Ya, habis gimana ceritanya kok Bagaimana udah dikasih. Lah komisi Wah, saya pokoknya saya mau kabur aja lah. Lah, weh, Bang, urusan kita kan belum kelar. Ya elah gimana sih si abang? Udah Bang Kubil kagak dapet. Yaelah, Bang Samlai. Udah kita kagak dapet Bang Kubil. Duit komisi kita hilang. Sedih banget gue dah. Ah, gimana ini ya? Yaelah, Bang Samlai begitu banget sama gue. Ah, komisi gue hilang kagak ada. Bang Samlai bagaimana sih urusannya? Katanya Bang Kubil demen banget sama gua. Bang Samlai tega banget, gua minum dulu dah aus, nangis mulu. Bagaimana ini urusannya Bang Samlai? Bang Kubil katanya demen banget sama gua. Gua jadi lapar. Bang Samlai, oh tega banget sama gua dah. Gua bohongin, no komisi gua hilang. Gedek-gedek dong Bang Samlai dah. Segala katanya Bang Kubil demen banget sama gua, cinta banget sama gua. Mana? Gua kagak dapet Bang Kubil. Yaelah, Mak. Dagangan gua habis nih lama-lama jadi. Sialan ini Bang Samlai, udah komisi gua dibawa. Bang Kubil gua nggak dapet. Yaelah, Mak. Begini cara main mau kawin aja, Mak.